Fatola ta prodongo da romali lo palangi, bata ono ko de data lo mangado. E ho walo palangi masiso ba buko. Mo aba mangalu do agata na fana bo bangando so hagelo fo masu fa khat de lo palangi khoma. Ya ed aga bazima khande. No moi ka ba no mo ba no ba bangi bo te. Ma ande fa abu lagi hauni amuni ena ya ugo zo uni aga fefu. Bami romanu ia da eswa ya umasiga mafurudrongo da romalimu ai e baba aurima ira ke da romalimu swaya tola to bali sanu turulalam e na aboto ba de mahadia mana buhita de baba aurima so hagele tua Yesu umasiga mafurudrongo da romalimu ba de Yesu no mangado da aga pamando so hagele yadu da romalilo walangi sto bali berhuwa da bazi mangkande te ala moroi bazuran famose faza felizara nga buasi 20 aufa irugi nga buasi 30 da baso ke da kahau ke bamunodrongo bamoi bayro mose mangombaka bania satoni wa Yehova ba ikau ni zifitu nga fulu salawa banua bayro no se ifa aso ifa sui bamoi to Yehova balabo adre fahuho ya khania ba ihale maifu geheha adre sino ahono khania ba ifa ema bazifitu nga fulu niha adre salawa adre ba menandre sakhara geheha ba mama ele ira badania balege saai badarua zino toroi furi bagolong wasewa eledado doi zisamusa bamedado zisamusa babakharagoi moi geheha nuasa ave nitane bazura ira bale si moi ira banose batobali bagolong wasewa mama ele ira bafagohi nono matua samusa isawa moze imanekenia mama ele bagolong basewa dra ele dado medado ba imane Yosua adre ono nuni sinongo ningoni moze i otarai irauno ia he tuagu moze tenawa ira ba imane khania moze hadia ya uga zama me lala khegu ena nasama ele mane banua Yehova fefu ena ifa ema kherage hania Yehova ba ifuli ia bagolo pasewa moze ava zatua drauno Israeli adre hairu kita daromani lo balani Yahoo shalom irama iraina ni omasiba dizwa Yesus Kristo bazi magakande sifona tanda swagel khalo balani wa dunotola tarugi ya ia waneretede wiasong ke halo walani atau ni fotoi minggu feda kose sidua ba fadu de da tenga berba beleda no formasi lo walani yang kedua irama iraina ba daromalisi no tabaso no mege ba ifatune khada ke lo walani e ivisa ia me fatenge ia lo walangi badana Misrai babang heta drauno Israeli babolohi badana Kanaana lono irama iraina ni masiba dizwa Yesus Kristo bada aboto badededa hewa enoni lo walangi moze ba sokhnya goi wale fabel sokhnya goi fabu fatua tua da odania wa abu de dunia apalagi orang Israeli fadahidahi khania mo ke ira me lamane de dera wa bahwa umasir na mangabuli ira badana Misrai ber sinofahana ira bada hewa ela samu ira dan Misrai meloda ira ama ira ina ni masih badi zoaya ita Yesus Kristo
Da dania ba moi Mose yodrasi lo balangi ba meno yodrasi lo balangi Mose ba fadu de da goi wa itema ia lo balangi ifrodrongo linia lo balangi ba abu de dunia zigana ya ia irege dania irama iraina ba iwa khnia lo balangi ya uga Mose ai tutuyu khegu si fitunga fulu zatua ba botalua drauno Israeli irama iraina ni masiba dizwa Yesus Kristo Mose mo ia bairo ulazimane ni wania ba ngawua si 20 alfa andre ba mo bairo Mose mangubaka baniha satoni wa Yehova ba ikaoni zifitu ngafulu salawa banua bairo nose ifaso fasui irama iraina ni masiba dizwa Yesus Kristo he Mose lekhne famada I oga hadani wa lo balani irege dania meno efa itutuyu baba da abo to bade deda wa lo balangi goi ibe ekhera gehekhani amuni lo balangi ena to bali atua ira ba to bali goi abelo ira ba lo lila halebe khagenoni lo balangi yani fote Mose ira ama ira ina da dania ba be khada to bali tui ya ia da fonaha geha nia samona hageheha irama iraina sokhnia wa atua nia samona hageheha tentu irama iraina sokhnia folo basi te faudu bazo masilo balangi da nia meno iuni Mose geheha lo balangi bahadia ni faluania sae te faudu bazo masilo balangi te secara khusus ya ia da babo gauni ya ia zaga tua sifitunga fulu badong Israel de bayo tu homege fa abel ke halo balangi zile suasua sara sanga bele babe amai enoni meno aifa fa ho ira Mose lo balangi ba memo ia bairo ba ifatuna ya ni wa lo balangi khania baba nutuyu sifitunga fulu adro ba hiza irama iraina ba meno tei fatutuyu da ba ora orudu ira ba isabua na hia adra yani fotinose melo da ba ibe kharage halo walangi ba meno ibe kharage halo walangi ba abelo ira ba be amu enoni abelo ira ba malos te fodulo walangi zomasilo walangi sehingga dana ira ama ira ina lekhara wa udusa lekhara fa mambando da ni hasino sino iuni fabelo ge halo walangi sehingga hadani wa Mose khara bala da ya simane gai ita ya ita banuan ya Kristo ya simane gai ita ya ita nya samati ba Yesu na fadu hudede da ba ita andre ono lo balani na fadu hudede da ba ita andre no yo khege ba urida Yesu Kristo ba heha ni amuni tentu gai rama iraina hadia ni falwada site faudu bazo masilo balani hadia ni faluada zino ipercaya ke kheda lo balangi ifatu si tede kheda lo balangi babe ameno ni tafaluada le kheda de fa khegusa le kheda de si ha mementingkan diri sendiri tetapi ta ligeheha sino iwa kheda si dua irama iraina fa belegeheha lo balangi zile suasua dua mele famai gi bawaniha khelo balangi ulazimane eledado basimana gime medado zitoroi banahia golo pase walono na boto badede dana le farahu ira ba zifitunga fulu ni tutuyu ya ia genoni lo balangi Mose ba botalua banwa no Israel tetapi irama iraina bada ia boto badede da ba bahawa ba omasilo balangi lekhenia ba magibawa tenga hasia ikeleni tutuyu zifitunga fulu habada ibe egeheha ya tenga si ikele hazifitunga fulu habada ibe tua hada ni kodinia babe amainoni tenga da irama iraina bada aya boto bade da ba fa abele lo walangi hewa ibana hagolo pasewa so ira ba hezi fitunga fulu abe Mose so ira banaha
no se baba ni ma he lo balangi tetapi fadui de da wa lo balangi adre ibe egoi ya iya kheda ele da do adre basi managi medado irama ira ina nyo masiba de zuai tis krisul jimani na kheda ya dai tenga habada so ke he khalo balangi ha kheda inoni lo balangi tenga habada ibe ke he anya lo balangi habaza tua tenga habada ibe ke he anya lo balangi akhir sine ya akhir satu ne kristo kheda go ya ita banu ne kristo sangu khega basamuna hagi he baba urita sa maluazi sirki stefaudu bazo masilo balangi ni faluada i o khegegei he hanya moni irama ira ini ato eda ana gereja atau gosal ira inoni lo balangi umasi ira ihabui ira fa beloge heha tetapi irama ira ina lo i o khege wa ira ge hana no sidedora ni faluara lo te faudu babu ge heha o da ni haya dai ena lawa ira ni hasamati la pelajari mo ira baze kola bangadre la fahau ira baligi heha tetapi buah-buahara le te faudu bazo masilo bala ya ita bonone keriso ya to bahal ita sangu khege heha lo balangi baba urida irege fadu deda nania sangu khege heha baba urinia to bahali ia solo zo masilo balangi ba ono lo balangi ia me fa abule ge heha adre tenga berwa abule da ba me ge heha ba kheda tetapi halo balangi da egoi zi mesa baba urida baba me kheda ki sanolo banga bala ni faluada hayu gida darumani lo balangi stolo fa e ma kheda ia da e baya to bali de la ogo ba kheda baba malua suma silo balangi bala la wa urida sero ma yaduhu mangandrita e Yehova lo balangi masih soba zorugo mafuli mo auba mangalulu tana fenau bangandre sohagel ya e daromali mo sino marongo ena egoiso aya utana gebade dema irege tinga hamarongo tinga hamabaso tetapi tola mafalua i baba urima seroma abele aga babe amai anonymous aya abele aga baba malua hada gohite dedeu he banga walala halewema medro mane banga wala ni era dedema site fautu bazo masila uk anonymous nomolo basi baba mai mataromaliu ba he halo walangi zile mane molo basi baba bahai tu bagira irama baba aurima ya ga panuamu daromalimo irege tu bali da aga so usumasilo walangi bato bali da aga samola khemia uge salo fa aurima khuz mange bala khemi ba khema ande bade yesu no mangada da aga ba ma andro so hagele yatu Yahoo